Ayen i d-iteddun d ayen yuɛren, werǧin t-nessin. Ahat tecfam di lgirra, llan wid yellan am nekkini, cfan di lgirra n 54, 62, neɣ i tin le FFS di 63 ar 65, d acu ayen i d-iteddun, ẓret belli ad yaɛer aṭas. Ayɣer? Lezzayer yakan, ayen yellan d taqacuct, d wid ara yettemyuččen wway gar-asen. Ad msengaren. Wa ur yettsemmiḥ deg wa, u tamurt ur tesɛi ara idrimen, d ayen fukken. Lpiṭrul atan yeɣli merra. Ass-agi nikat iṣubb-d ar 10 dollars di Texas. Donc, u mazal ad iṣubb. Les capacités de stockage n lpiṭrul i wakken ad yesɛu ciṭuḥ n lqima, d ayen fukkent. Ččurent akk lpilas yellan. Tous les stocks, tous les dépôts sont pleins de pétrole. Donc, ulac win ara t-tezzenzeḍ. Ass-agi nikat comme timacinin ur zmiren ad t-ḥebsen, ur zmiren ara, même pas, ad ḥebsen timacinin. Donc, bɣan ad as-fken baṭel i wid yebɣan ad t-awin. Donc, lpiṭrul-agi nikat ur yeswi ara. Donc, ulac idrimen. Alors, neẓra belli tudrin uǧwent-d, wwint-d les approvisionnements. Remḍan ata ɣef yumayen neɣ 3 ayyam, ad d-iniɣ si tura. Cuḥḥet. Cuḥḥet aṭas ɣef wayen tesɛam. Ẓret belli akka 10 ayyam, 15 n yum, ur tettafem ara sselɛa. Donc, yif-it ma d agella temtawim, yal lɛerc ad yeddukel i wakken yal taddart ad tawi ayla-s, u ur tettili ara la famine di tmurt-nneɣ. Teẓram belli ulac wansi ara d-yekk ravitaillement nniḍen am zik-nni, yella rrwaḥ d tuɣalin gar Lezzayer d Fransa, Tunes, Lmerruk, win yebɣan kra ad iruḥ ad d-yawi. Tura l'avion-at ḥebsen, les bateaux ḥebsen. Donc, ad ixaṣ, ad yili lexṣaṣ n lmakla ussan i d-iteddun. Ad ken-weṣṣiɣ ɣef tegmat, ad ken-weṣṣiɣ ɣef lemɛawna, ad ken-weṣṣiɣ tayet ar tayet d umsefham n way gar-aneɣ. Neḥwaǧ i wakken tallit-agi deg i nella d tin yuɛren. Sliɣ i yimḍebbren n ddunit akken ma llan, d akken la crise i d-iteddun ussan-agi nikat, d tin ara yagaren ahat tin 1929. Ẓret belli ad iḍul umennuɣ, u di lweqt-agi nikat, ẓret belli Lezzayer ad tfessex. Ur d-tettɣimi ara lḥukuma n Lezzayer. U s nekkni, s Yeqbayliyen, yewweḍ-d lweqt i wakken ad nheggi iman-nneɣ s les comités de vigilance-agi akk yellan, i wakken ad nḥareb ɣef tlisa-nneɣ, u ad nḥareb ɣef la stabilité n tmurt taqbaylit, u yal yiwen ad iqader wayeḍ, u ad nesbedd anay aqbayli, u ad nesbedd adabu aqbayli, ad nesbedd awanek aqbayli, axaṭer aytmaten, aṭas n tmura i yexdem listiɛmar, yexdem temhersa, d wid ara yeɣlin, axaṭer ur bnin ara ɣef lsas, u yerna ur ṭṭifen ara s ibeddi alammi d imi tella Fransa neɣ l'Angleterre deffir-nsen. Ass-agi, Fransa neɣ l'Angleterre, awi-d ad tsellek iman-is. Donc, ulac wi ara d-iruḥen ar ɣur-sen. Il n'y a plus de FMI ara d-treḍleḍ idrimen. Donc, d ussan yuɛren i d-iteddun, ɣef waya tlaq-aɣ tadukli gar Yeqbayliyen, yakk d lemɛawna, bien sûr, taɛessast, i wakken ur tettili ara tukerḍa, ur tettili ara lmuta, ur ttilin ara imenɣan gar yimdanen, i wakken yal lɛerc ad yuɣal ad irfed iman-is, neɣ la commune, importe peu la manière akken ara s-nsemmi, mais tudrin ilaq ad sduklent ayen sɛant akked temdinin i wakken ad nqabel liḥala, axaṭer liḥala n laẓ i d-iteddun. Ɣef waya, ad weṣṣiɣ yal yiwen, kra n win yesɛan tamḍirt, kra n win yesɛan tibḥirt, ad iruḥ ad tt-ixdem si tura. Ẓret belli akka cehrayen neɣ tlata, balak ad ifat lḥal, ur ttafen ara yimdanen d acu ara ččen, abeɛda deg uzɣal. Donc, yelha Ma d agla nḥebber-as si tura, ruḥet ad txedmem tibḥirin, ruḥet ad teẓẓum ayen tzemrem ad teẓẓum, d ayen ara tafem akka i d-iteddun ɣer zdat.